Ee wonnerschéine gudde Mëtteg, Owend, wat och ëmmer et grad ass, wou der dee Video elo hei grad kuckt. Mär weisen iech haut den zweete Match aus der Round Robin vum Showdown Qualifier Nummer 1, an zwar d'Legionnaires géint d'Lobsterinos. Mär hunn bei de Legionnaires den Donquixote, den Arwin an den Kiwi a bei de Lobsterinos hu mer den Gotta Catch 'em All, de Crow an de McLobster. Ech sinn fir de Moment ären eenzege Caster, de Siles, an ech denken ouni lo nach weider vill Zäit ze verléieren jumpe mer dann direkt an den éischte Match vun dëser Begéignung. A mir kucken, wéi sech déi zwou Ekippe géintenee geschloen hunn. Gutt, dann fänke mer och direkt un. Crown a McLobster hei direkt de Crow mat engem super gudde Start. D'Anti-Shotchen direkt probéiert éischt de Ball op de Goal ze kréien an enke direkt. Ma ass awer näischt zeréckkomm vun de Lobstrinos. Tja, eng, eng staark Attack vun de Legionnaires. Mal kucken, d'Lobstrinos musse sech e bësse gefaange kréien direkt schonn am Ufank. Vill Misser och bei de Legionnaires. Ass vill, vill Gefakes ënnerwee. Ah, schéi gedribbelt hei vum McLobster. D'Lobstrinos probéieren hei grad aus hirer Halschent iergendwéi erauszekommen, wat net wierklech méiglech ass. Si sinn e bëssi gefaangen. A elo hei de Crow mat engem super Schoss. Bleift un der Lat hänken. Sinn nach ëmmer an der Attack. Schéin Pass an d'Mëtt mat engem Double Commit vun de Lobstrinos. Grousse Risiko, deen net wierklech Benotzt gouf leider vun de Legionnaires. Crow de Ball erëm raus, erëm eng schéi Pass an d'Mëtt hei vun de Legionnaires. Leider kréint se de Ball eran. Oh, e bëssi, bëssi just, mee et ass gaangen. Et ass 1, 0 fir d'Legionnaires. Oh, war eng knapp Saach, wann een dat esou gekuckt huet. An hei erëm e Schoss, ah, knapp dolaanscht. Ass och dolaanscht. Sinn awer nach um gaangen hei massiv unzegräifen d'Legionnaires. An hei en offene Goal! Ah, kleng Kommunikatiounsfeeler mengen ech do vun de Legionnaires an d'Lobstrinos direkt hei een Leent gemaach. Nach 3 an eng hallef Minutt ze spillen. Oh, e schéine Fake hei beim Crow. Gudde Save vun de Legionnaires hei. Legionnaires probéieren de Ball no vir ze kréien, awer ech mengen d'Obstrinos hunn sech esou gutt wéi gefaangen elo. Et gesäit een, dass do e klengen Ënnerscheed mengen ech ass an Saache Skill an hei, oh, de Block vun Lobstrinos ofgeprallt un der Säitemauer am richtege Wénkel an onerwaart an de Goal gaangen. Näischt ze maachen do fir Legionnaires. D'Attack gëtt méi staark bei de Lobsterinos an uh e Miss hei an en ah leider net richteg gesaved kritt an dat dote gëtt den 3 1. Ooh dat doten ass e schlechte Start elo fir d'Legionnaires. Déi kommen net wierklech no hannendrun an d'Lobsterinos maache vill ze vill Drock. An ech mengen dorop waren d'Legionnaires net 100 Prozent virbereet, esou wéi et ausgesäit. Elo hei probéieren d'Legionnaires de Ball iergendwéi no vir ze kréien, mat engem wonnerschéinen Redirect no hannen. Leider Gottes war den Donkey Shot net do in time fir de Ball eranzekréien. Wonnerschéi Pass. Jo, de Max Lobster hei mat engem schéinen Dribbel. Gutt ofgewiert vum Kiwi. Kiwi kritt de Ball an d'Mëtt. Kréien se de Ball erageschoss? Nee, de Crow saved dat. Stark Attack erëm. Ah, ja, dat ass schon zweet oder déi drëtt, datt se do de Potto getraff hunn. Legionnaires mat e bëssi Pech. Gudde Save hei vun de Legionnaires. Kréien se de Ball nach iergendzwéich? An dee Gol gedréckt do no eng Minutt 35 ze spillen. Kënnen d'Legionnaires dat doten nach ophuelen? D'Lobsterinos am Moment relativ staark, och an der Defense. Kréien de Ball no vir erëm, ass an der an der Eck, jo am Eck. De Ball kënnt Backboard. Gudde Save do vun de Legionnaires. D'Lobsterinos sinn awer voll um Ugrëff hei. Ball kënnt an d'Mëtt, leider verpasst do d'Legionnaires de Save an en oppene Goal fir d'Lobsterinos. Et steet 4, 1, eng Minutt 14 ze spillen. Ah, et gesäit net wonnerprächteg aus am Moment fir d'Legionnaires, obwuel se wierklech super vill Chancen hat, konnten se leider net op deenen eenzelne Chancë profitéieren an ah, gudde, gudde, gudden Clear hei vun de Legionnaires. Ass awer direkt als Pass eragaangen fir d'Lobsterinos. Gudde Block hei an der Mëtt vun de Legionnaires. Den Arvin probéiert de Ball an d'Mëtt ze kréien, de Kiwi probéiert en ze redirecten. Mussen elo eran no vir. Musse, se musse lo drécken. Et ass nach 35 Sekonnen ze spillen. Ah, dat dote gëtt knapp. Ech mengen net, dass se dat doten nach kënnen ophuelen. Gesäit awer aus, wéi wann d'Lobsterinos e bësse méi staark wären, wéi Legionnaires et erwaart hätt. Oh, an eng riese Chance hei fir d'Lobsterinos, wou net konnt benotzt ginn. Iergendzwéi nach gutt ofgesaved vun de Legionnaires an ech mengen mir ginn dann och elo op en Enn zou. Ah, nach vläit eng lescht Chance hei. Nee, de Kiwi mécht e gudde Clear an domadder wär dann och deen éischte Match an dëser Begéignung schonn zu Enn. Ah, leider e bëssi schued. Legionnaires hunn super staark ugefaangen, gudden Drock gemaach. Lobsterinos hunn net esou richteg reagéiert am Ufank. Ech mengen déi hu e bësse gebraucht bis se waarm gi sinn. Et huet een och gesinn, d'Legionnaires hunn direkt am Ufank e Gol geschoss an d'Lobsterinos hate wierklech do Problemer iergendzwousch dohannert ze kommen. De Ball war nonstop an hirer Hallschent. Do war leider d'Lobsterinos e bëssi um falsche Fouss erwëscht, ne, wéi wann e moies um falsche Fouss opsteet, ne. An se hu sech awer gefaange kritt. All Respekt fir d'Lobsterinos, richteg gutt gefaange kritt. Se hunn ugefaangen Drock ze maachen an d'Legionnaires haten do leider Gottes net vill wat se dogéint konnten opbréngen. Se hate leider, leider muss ee soen, d'Legionnaires hate vill Pech, zwee, dräimol de Potto, eemol d'Lat. Jo, leider net esou super gutt opgaangen, wéi et fir d'Lobsterinos opgaangen ass. D'Lobsterinos haten Bëssi Chance och, géif ee, muss ee scho soen, vue que dass d'Defense vun de Legionnaires vläit net grad déi beschte war. Et waren zwéi Goler dobäi, wou de Clear net gemaach gouf, wou d'Legionnaires hätten déi Goler kéinten evitéieren. Mee bon, de Clear gouf net gemaach, war en oppene Gol an do hat d'Lobsterinos och en einfach, en einfache Goal ze maache bei den verschiddene Méiglechkeeten. Sou, domadder wär den éischte Match da fäerdeg. 4, 1 fir Lobsterinos. An ech géif soen, vue que dass mer dat heite jo alles am Replay casten, dass mer dann elo an den nächste Replay wiesselen. An da kënne mer och direkt kucken, wéi et do weidergaangen ass. Sou. Den zweete Replay starte mer dann och direkt. Ah, mol kucken, wéi dat hei elo ausgeet. Vläit kréien se sech jo nach gefaangen. Äh, d'Lobsterinos hunn e gudde Start. Uh, dat do war schon eng grouss Chance. De Clear konnt net gemaach ginn. Hei elo e Miss vun de Lobsterinos. De Crow probéiert de Ball iergendwéi net ze kréien, mee gouf gedemot. E wonnerschéine Schoss hei vum Arwin, super flott gemaach, super Schoss, näischt entgéint ze sëtzen hei vun den Lobsterinos. Jo an et fänkt erëm un wéi den éischte Match, éischte Goal super fréi fir d'Legionnaires, mol kucken ob se dës Kéier kënnen dat bäibehalen. Den Arwin hei erëm mam Clear, de Crow mécht e Backpass, followt dann de Backpass vu sengem Coéquipier op. Kënnt awer näischt dobäi eraus. D'Defense hei vun de Legionnaires waart vill ze laang bis se de Ball ugräifen. Amplaz direkt drop ze goen. An hei schéine Schoss vum Kiwi an oh schonn erëm e Poteau. An erëm eng Schoss hei, voilà, tiptop do. 2, 0 Narwin. Dës Kéier ganz schlecht reagéiert vun de Lobsterinos. Narwin war do fir de Follow-up ze maache vum Schoss op de Poteau vun sengem Coéquipier. An hei den Narwin kritt en gesaved, kritt e gesaved, wonnerschéine Save, mega Situatioun. D'Lobstrinos bëssi meng ech gescrambled hei. Kréien se dech do vun der nach zwou Dämmoen elo hei hannerteneen. D'Legionnaires schloen sech richteg gutt elo. Bësse méi wéi 3 an eng hallef Minutt nach ze spillen. Super Defense. D'Legionnaires weisen dass se net demotivéiert sinn duerch den Loss vum éischte Match. Rëm e Schoss hei op d'Lat. Vun de Lobsterinos. De Cro probéiert de Ball iergendzwéich ewech ze huele vun der Attack. Lobsterinos rëm an der Mëtt an rëm a sinn do laanscht gespronge vun de Legionnaires. Leider Gottes rëm en oppene Goal fir d'Lobsterinos an domadder kapitaliséiere se och fir den Uschlosstreffer ze maachen. Wéi se dat elo weidermaachen, de Flo um Ball faked zwee Stéck a mécht de Goal. Zwee Stéck gefaked vun de Legionnaires. Ja, do, do kann een näischt maachen. Im Eifer des Gefechts wëll een do op de Ball goen an dann ass et relativ einfach do gefaked ze ginn. Leider schued fir d'Legionnaires. Super, super gespillt vum Crow. Oh, an hei riesegrouss Chance vum Marwin. Fir, oh, leider Gottes ass et net opgaangen. Awer knapp. Narwin verpasst de Ball do. De Kiwi kritt de Ball nach iergendzwéich gesaved. Deen ass un der Hallschent bleift. Narwin kritt en net op de Goal. Verpasst de Ball do leider Gottes. Ach, dat huet hätt elo scho kéinten 3, 2 sinn. Beziehungsweise 3, 1 fir d'Legionnaires, wann se de Save gemaach hätten an e Goal nach. D'Lobstrinos hunn hei am Moment nach net vill gewisen, ausser de Crow, dass se do déi zwéi Fakes gemaach hunn an der Mëtt fir den 2-2. Wéi gesäit et aus? D'Legionnaires sinn och heavy an der Attack. Mol kucken, ob dat si net ze vill an den Aarsch bäisst, wa se ze vill wäit an der Attack virstinn. Ah, hir Defense ass leider net déi beschten. Se waarden, se ginn ze spéit op de Ball, se loossen ze vill Plaz fir d'Lobsterinos. An d'Lobsterinos, de Crow schonn erëm do a mécht den 3, 2 an si huelen domadder d'Féierung an dësem zweete Match. Zwou Minutten nach ze spillen. D'Legionnaires mussen elo wierklech hei Power maachen, fir dass se den Uschlosstreffer maachen an eventuell d'Féierung elo huelen, fir dass se eventuell eng Chance hunn op den drëtte Match an dësem Best of 3. Ansonsten gesäit et relativ schlecht aus fir d'Legionnaires, fir datt se deen heiten, déi heite Begéignung gewannen. Ah, de Kiwi verpasst do leider de Ball, ass awer keen do vun de Lobsterinos. De Ball ass nach ëmmer waarm an der Mëtt. E gudde Block hei vun de Legionnaires. Et gëtt keng Méiglechkeet fir nach e Goal ze schéissen. De Ball ass ëmmer nach waarm. Lobsterinos mat engem Schoss, den Arwin saved mat engem wonnerschéine Clear wäit an de Raum vun de Lobsterinos do ran. De Crow hëlt awer direkt de Clear. An wat mécht en domadder? Net vill. D'Legionnaires sinn erëm direkt do. Gëtt awer ofgefaange vun de Lobsterinos. Donkey Shot geet de Ball drop, verpasst de Ball leider. De Kiwi ass do. Den Donkey Shot blockt dee Schoss e bëssi, de Clear. De McLobster schéisst an de McLobster kritt de Ball eran! Et war eng ganz komesch Situatioun, wou hätt sollte kéinten ee Save gemaach ginn, ass awer leider net esou opgaangen. Et steet 4, 2, et ass manner wéi eng Minutt ze spillen. D'Legionnaires sinn an enger heikler Situatioun. Kréien se hei eventuell elo nach en. Na, kréien se net. De Crow huet et erëm schéin ewech geholl, ouni en eng Méiglechkeet ze ginn. Schéine Flick vum Crow, den Arwin awer do fir Clear ze maachen. Ass dat eng Ugrëffsméiglechkeet elo hei? Gutt opgepasst vum McLobster, ouni hinne vill Plaz ze loossen. Ass dat dote elo d'Méiglechkeet? War leider net schnell genuch fir d'Legionnaires hei nach den 4, 3 Uschlosstreffer ze ginn. Ah, et gesäit schlecht aus. Et sinn nach 10 Sekonnen ze spillen. Ech mengen, dat heiten ass gelaf. D'Lobsterinos hei mat engem, jo, enger solider Performance, awer och e bëssi den Dank un. D'Legionnaires, hir Defense ass leider e klenge Schwaachpunkt gewiescht. Eng, eng, eng relativ gutt Attack, muss ee scho soen, vu Legionnaires. Eng, e super staarken Ugrëff vun, vum Crow, géif ech soen, huet dat alles e bëssi och demotivéiert. Déi Fakes, déi een dann do op d'Panz kritt, dat ass einfach eppes, wat engem Rocket League Spiller wéi deet. Do kann een näischt anescht soen. Ech haassen et och wann ech gefaked ginn, zumools wann et dann ass an engem Turnéier oder sou. Dann kann et scho mol sinn, dass eng Playstation 4 Manett an zwee gebrach gëtt, ne? Mee bon, jo, domadder wär dann dës Begéignung och schonn um Enn. D'Legionnaires hunn 2, 0 géint d'Lobsterinos an dëser Series verluer. Lobsterinos super staark, de Crow Huet dat zimlech heavy gecarried an deenen zwee Matcher, muss ech jo ganz éierlech soen. Legionnaires leider eng zimlech schwaach Defense an béide Matcher. Et hätten zwëschent 3 a 4 Goler innerhalb deenen zwee Spiller kéinte gesaved ginn, wann net laanscht de Ball gespronge gi wär. Schued fir d'Legionnaires, se hu sech richteg gutt Ma et ass, et ass nach fréi um Moien, dowéinst entschëllegt hei mat menge Sproochfeeler. Lëtzebuergesch ass eng schwéier Sprooch. Mee en tout cas muss ee soen, d'Legionnaires hu sech gutt dru ginn. Hätt hir Defense vläit e bësse méi gestëmmt, hätten se dat heiten eventuell nach kéinten erauszéien op den drëtte Match, wat leider awer elo net de Fall war. Mee op jidde Fall wësse se, dass hir Defense hire Schwaachpunkt war. Hir Attack war relativ gutt, se haten zimmlech vill Pech. dass se zimlech oft Potto haten an d'Lat. Backboard-Ugrëffer hunn net esou richteg geklappt géint d'Lobsterinos, déi sinn schéi gecleared ginn vum Mac Lobster a vum Crow. Also muss ech elo ganz éierlech soen, relativ solid gespillt vun de Lobsterinos, staarken Attack mam Crow, Gutt Defense mam McLobster an de Midplay vum Gotta Catch 'Em All gouf och relativ gutt gemaach. Muss ee ganz éierlech soen, d'Lobsterinos waren déi besser Ekipp, hunn direkt kapitaliséiert un de Feeler vun de Legionnaires an do gouf et dann och leider net méi ganz vill ze maache fir d'Legionnaires, ausser hir Defense hätte kéinten, jo, besser sinn. Tja, dat ass leider esou, Rocket League ass erbarmungslos, zumools wann et dann ëm de Potto geet an d'Lat, do ass dann näischt ze maachen, wann kee Follow-up do ass an zumools net wann déi géigneresch Ekipp esou staark ass an der Defense an déi Clears dann och direkt richteg hikritt. Sou, dat wär et dann an dëser Begéignung, Legionnaires géint Lobsterinos. Nach eng Kéier, d'Lobsterinos hunn dat heiten 2, 0 an der Series mat ewechgeholl. Eemol 4, 1 gewonnen an der am éischte Match an 4, 2 am zweete Match. An domat Gléckwonsch un d'Lobsterinos. An dat wär et dann och scho fir dëse Replay. Mär wënschen iech nach e wonnerschéinen Owend, Moien, Mëtten, Nuecht. Wéi och ëmmer, wann och ëmmer der dat heite kuckt, an ech hoffen et huet Äech gefall. Falls net, jo dann dann deet mer leed ne. Mee en tout cas mir wäerten eis erëmgesinn an deem nächste Stream an deem nächste Replay an domadder wënschen ech och nach jo schéinen Dag, Owend, wat och ëmmer. Salut!